Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. ثم الحمد لله الذي كتب على نفسه الرحمة وأرسل رسوله محمدا للأنام الرحمة والصلاة والسلام على صاحب الشفاعة نبي الرحمة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا وأنت مولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين لهم بالاستقامة إلى قيام الساعة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة على تمسكي بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. أما بعد، معاشر المسلمين والمسلمات وجمرة المؤمنين mukminat, wabil khusus hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat, sidang jemaah salat subuh yang mudah-mudahan senantiasa Allah kurniakan kebaikan dalam kehidupan, senantiasa Allah berikan kandungan jambangan kasih sayang terbesar daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka alhamdulillah, dalam keramaian, kerumunan, lambakan manusia yang masih Allah berikan kesempatan hidup sampai ke saat ini, ternyata hanya ini yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diundang langsung ke rumahnya Allah, mendapat keistimewaan. Yang keistimewaan itu merupakan satu pemberian anugerah yang istimewa besar nilai. Di saat ramai lagi yang hanyut dan yang dibuai mimpi yang panjang, kita di antara yang dipilih oleh Allah untuk memulai lembaran hari yang baru dalam kerangka melunaskan tujuan asal kita dijadikan oleh Allah. Maka benarlah kalaulah Allah ingin memberikan kebaikan kepada seseorang, maka pintunya adalah diberikan kefahaman beragama. Ay yuridillahi bihi man yuridillahu bihi khairah yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah berkehendakkan memberikan kebaikan, dalam erti kata yang baik, menjadikan seseorang itu baik, yufaqihu fid din, diberikan paham akan urusan agama. Maka mustahil kalaulah tidak memahami bahawa hidup ini perlukan kepada acuan beragama, maka tidak sampai kita ke rumahnya Allah. Kalaulah tidak faham bahawa hidup ini harus diatur dengan agama, maka kita tidak akan pernah sampai ke surau masjidnya Allah. Bahkan kita beruntung dihadirkan di satu tempat, di mana tempat itu tempat yang didoakan oleh para malaikatnya Allah. Dalam kalangan malaikatnya Allah, satu kaum yang disebut Sayyarun. Sayyarun itu kelompok masyarakat malaikatnya Allah yang ditugaskan khusus
melata ke atas muka bumi ini, mencarikan di mana adanya tempat di dalamnya disebutkan nama Allah. Tujuan mereka ada apa dia? Datang dan berdoa. Berdoa kepada siapa yang berada di dalamnya, di dalam majlis yang disebutkan namanya Allah, disebutkan namanya Rasulullah. Maka tuan-tuan, kita sedang didoakan oleh para malaikat ya Allah. Kalaulah didoakan oleh satu kelompok makhluk yang tidak pernah berbuat salah kepada Allah, apa mungkin doa itu ditolak oleh Allah? Mustahil. Maka sebab itu, mengawali lembaran hari yang baru ini, maka perbanyakkan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Diperhitung sukat barangkali sudah bertahun saya tidak ke sini. InsyaAllah. Mungkin ada yang tak berubah, saya lah yang makin kembang nampaknya. Masya Allah. Ala kulli hal, kita ada tajuk khusus hari ini. Kerana tajuk itu telah disepakati, kurang lebih kita bahas ke situlah. Tetapi saya ingin memulai, Masya Allah, betapa hidup kita hidup pada satu wilayah masyarakat yang harus meletakkan kefahaman bahawa hidup ini di antara peri pentingnya tentang mengenal hidayah. Yang berlegar di masyarakat kita hari ini, yang tandus itu adalah hidayah. Maka kalau hidayah itu tidak sampai menjengah dalam nurani nubari seseorang, mengaku saja Islam, orang Islam yang merendah-rendahkan Islam, orang yang mengaku Islam, bahkan pengakuannya sampai kepada menghafal juzuk-juzuk daripada Al-Quran, tetapi menistakan Al-Quran. Bahkan lebih dahsyat, menghinakan Allah Subhanahu wa ta'ala, sampai kepada merendahkan darjat Nabi Muhammad SAW. Barangkali itulah bentuk harga yang perlu kita bayar, kita menjauhkan masyarakat daripada agama. Meletakkan satu keadaan bahawa benar manusia bagus dalam membangun teknologi, tetapi kalau kita meninggalkan urusan agama, maka itu yang berlaku. Sebetulnya bukan Islam yang sedang diuji. Diuji bagaimanapun Islam tidak akan pernah rendah. Dan satu-satunya agama yang laku gadai, yang diiktiraf oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, inna dina indallahi al-Islam. Yang teruji saat ini adalah orang yang mengaku Islam, Muslim. Kita yang sedang diuji, masyarakat kita yang diuji. Kalau Islam yang diuji, Islam tidak ada apa-apanya. Datanglah bagaimanapun, Islam akan terus sempurna. Islam akan kekal kebenarannya ila yaumil akhirah, ila yaumil ma'ad, ila yaumil qiyamah. Maka harus hati-hati, awas. Orang yang mengaku Islam, maka mantapkan keyakinan kita. Jalannya tidak lain bil ilmi, dengan jalan ilmu. Maka setiap hari ada ruang untuk kita memperbaguskan hubungan kita dengan Allah. Jalurnya ilmu. Kalau tidak, mustahaklah urusan ilmu. Mustahil para alimil ulama dulu berlegar puluhan tahun ke sana ke sini, urusannya ilmu. Bahkan Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, imam mazhab kita, mengatakan, nakkan dunia, man arada dunia, nakkan dunia. Kerana orang menghambat dunia hari ini, urusannya ilmu. Kita ingin bagus dalam bidang kita, macam-macam ilmu. Man arada dunia fa'alaihi bil ilm. Bahkan lebih daripada itu, kita ingin bagus dalam urusan akhirat, fa'alaihi bil ilm. Wa man arada al akhirah fa'alaihi bil ilm, pun dengan ilmu. Wa man aradahuma, nakkan kedua-duanya. Kerana orang Islam diajar untuk bagus kedua-duanya. Bukanlah bermakna kita mengejar urusan akhirat dengan mengesampingkan dunia. Bukan itu prinsipnya Islam. Agama ambil di atas dunia apa yang perlu. Kerana tidak ada seorang pun yang akan pergi menjangkau urusan akhirat sebelum dia melewati urusan dunia. Bahkan para nabi, para rasul, para nabi itu 124,000 orang nabi. Daripada jumlah itu 313 orang rasul, itu pun menjengah hidup, merayau hidup di atas
dunia ini, menghabis dunia ini. Umurnya setelah ditetapkan oleh Allah, ada yang ratusan tahun, ada yang tak sampai 100 tahun. Ada Nabi dan Rasul yang banyak umat, ada yang tidak ada umat. Ratusan ribu Nabi itu sebelum ke syurganya Allah, hidupnya di atas dunia, bersusah payah di atas dunia, diuji oleh Allah. Kalau para Nabi, para Rasul, bahkan kekasihnya Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalul makhluk, diuji dengan Allah. Maka dunia, orang Islam kalau boleh jangan gagal hidup di atas dunia. Silakan berprestasi, ajarkan kepada anak-anak begini-begini. Tapi jangan sampai dunia yang kita hambat, yang kita kejarkan pagi, petang, siang dan malam itu, sehingga melupakan wawasan akhirat kita. Maka kembali pada pokok pangkalnya adalah hati ini. Dinilai seseorang itu letak duduknya adalah bagaimana memuliakan hatinya, bagaimana mengurus hatinya, sehingga hati itu mampu pergi kepada ma'rifatullah, menakung ilmu, sehingga menghiasi diri dengan akhlakul karimah. Persoalan hati, hati yang benar, tulus inilah, maka apa yang diminta oleh Allah berkesudahan dengan ijabah, akan dijawab oleh Allah. Maka timbul balik persoalan yang sudah bertahun kita tanggung, urusan COVID, dan sekarang musim influenza pula, anak-anak, budak-budak sakit, dengan orang tua sakit. Seolah-olah ada doa kita yang belum dijawab oleh Allah. Sedangkan solat fardu berjamaah 5 waktu sehari di surau masjid, imam akan baca doa, dan para makmum akan mengaminkan doa. Tapi ada yang belum dijawab oleh Allah, seolah-olah belum dijawab oleh Allah, ataupun doa itu ditolak mentah-mentah oleh Allah. Persoalannya, kenapa ada doa yang belum dijawab oleh Allah, yang kita cuba akan sampaikan. Persoalan doa yang tidak dijawab oleh Allah, tertolak oleh Allah, itu bukan persoalan yang kecil, kerana ianya terkait dengan hati. Kerana jaminan daripada Allah, ud'uni astajib lakum, minta kepada aku, kata Allah, nescaya aku akan kabulkan. Itu janji daripada Allah. Tetapi kita panjatkan doa kita kepada Allah, tetapi Allah belum jawab. Seolah-olah dalam hidup ini ada permintaan kita yang belum dijawab oleh Allah. Adakah Allah mungkir janji? Kan Allah suruh kita berdoa, dan kita telah berdoa kepada Allah, tetapi Allah tidak kabulkan. Urusannya apa? Bukan sebatas doa, tapi apa yang menyebabkan doa itu terhijab daripada diijabah oleh Allah. Kalaulah persoalan itu pernah muncul dalam fikiran kita, pernah timbul dalam soal hati itu, ratusan tahun dulu soalan yang sama pernah dijawab oleh seorang ulama yang masyhur, seorang tabi'il jalil, Ibrahim ibnu Adham. Marra tabi'il jalil Ibrahim ibnu Adham fi suqil Basrah zatil yawm. Satu hari berangkat seorang tokoh tabi'in yang cukup terkenal, Ibrahim ibnu Adham. Wa qala lahun nas, datang orang bertanya kepada Ibrahim ibnu Adham, ya Abul Ishaq, wahai Abul Ishaq. Ini gelar kepada Ibrahim ibnu Adham. Ini seorang yang cukup masyhur, Ibrahim ibnu Adham. Ada kisah dalam Qisasul Awliya, ada diterangkan bahawa Ibrahim ibnu Adham itu setiap pagi usai solat subuh didatangi oleh iblis. Ini soal karamah. Kita sebutkan kerana ini muncul satu kelompok masyarakat yang kalau kita sebutkan karamah para wali itu tolak mentah-mentah. Ibrahim ibnu Adham setiap pagi, bukan setiap pagi datang iblis tanya 3 soalan yang menyebabkan dijawab oleh soalan. Setiap pagi datang iblis tanya, ya Ibrahim, ma ta'kulu hadzal yawm, nak makan apa? Kerana Ibrahim ibnu Adham itu asalnya orang yang diberikan kekayaan, ada kemewahan, bahkan diberikan kerajaan, seorang pemimpin, tetapi sanggup meninggalkan hal-hal tersebut, berkelana mencari makna yang lebih bagus dalam kehidupan. Ma ta'kulu hadzal yawmi wa madza talbasu hadzal yawmi wa aina taskunu hadzal yawmi. Apa kamu nak makan hari ini Ibrahim?
Dan apa yang kamu bakal pakai hari ini, apa yang kamu nak pakai apa hari ini. Wa aina taskunu hadzal yaum, di mana kamu nak tinggal hari ini. Setiap hari datang. Apa dia jawab Ibrahim ibnu Adham, hari ini yang mungkin aku gigit menjadi makananku, barangkali santapannya adalah al-mauta. Boleh jadi yang akan kita makan hari ini sama jawapan dengan Ibrahim ibnu Adham, al-mauta, kematian. Dan pakaianku hari ini boleh jadi al-kafan, kain kafan. Wasawfa askunu hadzal yaumi, dan boleh jadi di mana akan aku tinggal hari ini, al-qubur, fi quburi, di dalam kubur. Barangkali jawapan itu menjadi milik dalam kalangan kita hari ini. Wa qala lahun nas, Ibrahim ibnu Adham satu hari berangkat ke pasar Basrah, datang orang bertanya kepada, ya Abul Ishaq, wahai Abul Ishaq, Inna Allah Ta'ala yaqul, bukankah Allah berkata dalam Al-Quran, ud'uni astajib lakum. Doa itu dalam surah Al-Ghafir. Al-Ghafir itu ada dua namanya, satu lagi Al-Mu'min. Ud'uni astajib lakum, itu firman Allah dalam Al-Quran. Wa nahnu nad'u Allah, dan kami berdoa kepada Allah. Kita berdoa kepada Allah, setiap orang berdoa kepada Allah. Wala yustajabu lana, tetapi Allah tidak kabulkan doa kami. Limadha ya Abul Ishaq? Adakah Allah mungkir janji? Adakah Allah tidak mendengarkan? Kan Allah bersifat dengan maha mendengar. Adakah Allah lupa untuk mendengarkan doa kami? Dah banyak sangat orang berdoa ni. Masya Allah. Allah bersalahan dengan sifat makhluk. Allah mendengarkan yang ini, yang tidak mendengar. Itu bukan sifatnya Allah. Allah suruh kita berdoa kepada Allah, dan kami telah pun berdoa. Kita pun telah berdoa kepada Allah, kerana persoalan ini milik pada setiap orang. Tetapi Allah tidak kabulkan doa kami. Persoalannya limadha, kenapa? Adakah Allah mungkir janji? Wa'iyatubillah, mustahil. Lalu dijawab oleh Ibrahim ibnu Adham, li'anna qulubakum matat bi'asyrati asya. Boleh jadi kenapa Allah belum mengkabulkan, tidak mengijabah doa kalian, lianna, kerana qulubakum, hati kalian, persoalannya hati, matat, mati, bi asyrati asya, disebabkan 10 perkara yang menyebabkan terhalangnya doa kita. Bahkan lebih besar daripada itu, ibadah kita, urusan kehidupan kita dipersulit oleh Allah. Lianna qulubakum matat bi asyrati asya. Bahkan seolah-olah kehidupan beragama kita hari ini direndahkan kerana barangkali berpunca daripada hati yang telah mati, disebabkan 10 perkara. Dan dalam persoalan ini, doa kita belum diijabah oleh Allah kerana hati yang telah mati. Maka hati itu, kalau orang memiliki hati yang mati, dia sedang menanggung, dia telah pun menjadi mayat dalam keadaan jasadnya masih hidup. Kerana manusia itu diukur bagusnya hati seseorang itu. Kalau hatinya bagus, yang lain akan bagus. Tapi kalau hatinya demam, yang lain pun bermasalah. Maka jawab Ibrahim ibnu Adham, lianna qulubakum matat bi asyrati asya. Kalau doa kalian belum dijawab oleh Allah, belum dimakbulkan oleh Allah, itu kerana hati kalian mati disebabkan 10 perkara. Satu, araftumullah wa lam tu'addu haqqah, wa qara'tumul Qur'an wa lam ta'malu bih, wa za'amtum hubba nabiyyukum wa taraktum sunnatahu, wa qultum inna syaitana lakum aduwwun wa wafaqtumu, wa qultum innama tuhibbuna al-jannah wa lam ta'malu laha, wa qultum innama takhafuna an-nara wa lam tahrabu minha, wa qultum innal mauta haqqun wa lam tasta'idu laha, washtaghaltum bi'uyubin nas wa taraktum 'uyubakum, akaltum ni'amallah wa lam tu'addu syukraha, wa dafantum mautakum wa lam ta'tabiru bihim, fa kaifa yustajabu lakum. 10 perkara. Tuan pun dah hafal kan? Muka
Apa banyak masalah ni tuan-tuan, banyak masalah. Bukan. Ni kita akan huraikan satu-satu, mudah-mudahan selesai dalam pukul 10. Tuan-tuan, kalau pukul 10 tuan-tuan tunggulah, saya nak balik. Saya pukul 9 tu bawa beg ni, pukul 9 ada di Kuala Kelawar. Jauh juga ya. Kuala Kelawar 1 jam daripada sini. Lebih kurang. Saya ada program motivasi petang dengan budak sekolah. Nah, satu negeri 9 tapi selatan ke utara. Saya ingat tak apalah, subuh di Seremban. Lepas tu pukul 9 di Kuala Kelawar, kat Datuk negeri 9. Saya tengok map sampai 1 jam. Di kat mana ni? Saya daripada Putrajaya tadi tak sampai 1 jam, kurang lebih 40 minit. Itu pun naik motor. Araftumullah wa lam tu'addu haqqah. Satu yang menyebabkan hati kita mati. Hati yang mati inilah punca doa kita belum dijawab oleh Allah. Kita ringkaskanlah tuan-tuan yang risau sampai pukul 10 betul ini. Araftumullah wa lam tu'addu haqqah. Mengaku kenal Allah tetapi tidak melunaskan haknya Allah. Apa hak terbesarnya Allah? Soalan ini pernah ditanyakan oleh Rasulullah kepada Ibnu Abbas. Apa hak terbesarnya Allah? Saat Rasulullah pernah bertanya kepada Ibnu Abbas, tahukah kamu apakah haknya Allah? Lalu dijawab oleh Ibnu Abbas, Allah wa Rasuluhu a'lam. Lalu Rasulullah memberikan jawaban, hak terbesarnya Allah untuk diibadahi dan jangan pernah disyirikkan Allah. Allah itu jangan pernah disyirikkan. Jangankan hari ini disyirikkan, bahkan ada sudah berani perkataan keluar daripada lisan manusia yang mengaku Islam, perkataan-perkataan yang jauh daripada, yang tidak selayaknya bagi Allah, yang barangkali tidak pernah kita dengarkan sebelum ini, dan sudah muncul di tengah-tengah permukaan masyarakat kita hari ini. Mengaku mengenal Allah tetapi tidak melunaskan haknya Allah. Maka kalau kita betul mengakui ma'rifatullah melalui perjalanan ilmu kita, maka Allah zat yang kita pertuhankan, zat yang kita ibadah, menjadi landasan, bahkan menjadi wawasan ibadah kita. Jangan pernah kita letakkan ibadah kita untuk urusan keduniaan. Kalau ada orang disebutkan, kenapa kamu beramal dengan selawat 1000 kali? Untuk dimudahkan rezeki. Kalau urusan kita beramal dengan satu amalan untuk mendapatkan dunia, dunia itu kecil. Kita melakukan hal yang besar. Selawat itu hal yang besar. Satu-satunya ibadah yang Allah perintahkan kepada kita, yang lebih awal Allah melakukan cuma ibadah. Tidak ada perbuatan lain. Bukan Allah beribadah. Di saat Allah memerintahkan untuk berselawat untuk bersolat, Allah tidak bersolat. Di saat Allah memerintahkan untuk menunaikan haji, yang belum balik ni, Allah tidak menunaikan haji, Allah tidak perlukan ibadah. Tetapi di saat Allah memerintahkan untuk bersolawat, Allah yang mengawali dengan diri. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Dalam arti kata, yusalli itu Allah memberikan rahmat kasih sayang terbesar kepada Rasulullah. Dan Allah menyambung pada kalimah ayat itu, ya ayyuhalladzina amanu sallu. Wahai orang-orang yang beriman, mengaku beriman kepada Allah. Apa yang diperintahkan? Selawatlah kalian kepada Nabi SAW. Kalau ada orang mengatakan, kenapa beramal dengan urusan ibadah-ibadah ini untuk mendapatkan dunia, untuk dimurahkan rezeki? Kecil untuk kita beramal dengan suatu amalan yang besar, tetapi untuk mendapatkan sesuatu yang kecil. Dunia itu kecil, dan seisi dunia itu kecil. Maka jangan pernah kita meletakkan arah yang lain melainkan pergi kepada Allah Subhanahu wa taala setiap amal kita. Maka akan lunas di sini. Penat tidak akan terasa, perih tidak akan terasa kalau ibadah itu mutlak lillahi taala, wallahi. Tapi kalau untuk urusannya makhluk, masih lagi urusannya dunia, maka kita akan mencari, kita akan berpenat dengan urusan-urusan yang kita lakukan. Kenapa kita sanggup bangun di tengah malam? Kalau hanya untuk melunaskan kita sebagai hamba-Nya Allah yang serba dhaif, serba berdosa ini, maka bangun malam terasa ringan.
betulkan hati, insya-Allah akan dipermudahkan urusan yang lain. Araftumullah wa lam tu'addu haqqah wa qara'tumul Qur'an wa lam ta'malu bi. Mengaku baca Quran, kita baca Quran, wa lam ta'malu bi, tetapi tidak beramal dengan isi kandungannya Quran. Investment terbesar dalam hidup ini saya tidak temukan sebatas pengetahuan saya yang serba sikit ini. Investment pelaburan yang terbesar dalam bentuk ibadah melainkan Quran. Quran itu jangankan dibaca, ditatap berpahala. Kalau solat perlu kita dirikan solat. Yang lain dengan ada wudunya lagi. Tapi Quran jangankan dibaca, dilihat butir hurufnya Quran dalam bentuk mushaf itu. Itu berpahala. Didengar berpahala, apatah lagi dibaca, diamalkan, diletakkan dalam dada, dihafaz, bahkan diamalkan. Masya Allah, berpahala. Investment terbesar. Satu huruf 10 kebaikan. Kan nanti di bulan Ramadan yang baru kita tinggalkan, mudah-mudahan dipanjangkan usia umur oleh Allah, bertemu dengan Ramadan akan datang. Di bulan Ramadan itu 700 kebaikan pada satu huruf, satu butir huruf Al-Quran. Dan bulan-bulan yang lain 10 kebaikan, 10 gandaan pahala, 10 martabat maqam Allah naikkan satu huruf. Maka Al-Quran itu dzalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Benar, Al-Quran itu merupakan panduan, menjadi hidayah, tapi harus dengan ilmu, disiplin ilmu yang betul. Perlukan pimpinan, perlukan bimbingan guru. Kita ni kalau Masya Allah, jangan sombong dengan ulama. Hidup di masyarakat hari ini banyak orang yang sombong dengan ulama. Mustahil kita akan pergi kepada mendapatkan disiplin kefahaman ilmu yang benar kalau tidak melalui jalurnya ulama. Jangan sombong, kita perlukan ulama. Ulama itu bukan sekadar tahu, tapi Al-Quran memberikan definisi ulama, yakhsyallah, yang paling takut kepada Allah. Kalau sekadar tahu, kalau sekadar hafaz Quran, kalau sekadar hafaz hadis, kalau urusannya Quran, ada orang Yahudi hafaz Quran. Bahkan di Hanover University Jerman, ratusan tahun didanai untuk mencari kesalahan Al-Quran. Sampai hari ini belum ditemukan. Bahkan kebanyakan mereka mengkaji satu-satu jurusan juzuk daripada Islam berkesudahan dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ada seorang pakar profesor, kajinya mandi junub saja masuk Islam. Belum yang mandi-mandi yang lain itu. Belum dikaji dengan. Ada orang dapat PhD dengan kaji huruf ba. Ba itu, huruf ba dalam Al-Quran ada 14 makna. Punyalah disiplin ilmu yang cukup luas. Kalau tanpa bimbingan yang benar, ke laut kita. Itu yang akhirnya teks yang sama, tapi pemahaman belum tentu benar. Siapa yang paling paham akan keterangan dan maksud ajaran daripada Rasulullah SAW, para sahabatnya Nabi? Adakah kita hidup sezaman dengan sahabat? Tidak, jangan sombong. Siapa yang paling paham akan maksud daripada ilmu para sahabat Nabi? Muridnya sahabat tabi'in. Adakah kita hidup sezaman dengan tabi'in? Yang kita nakalkan ilmu hari ini, Ibrahim Ibn Adham itu golongan tabi'in. Adakah kita hidup sezaman dengan beliau? Tidak. Siapa yang paling paham ilmu beliau? Muridnya beliau. Golongan tabi'in, muridnya tabi'in. Adakah kita hidup sezaman dengan tidak? Kita dah khalaf ke belakang. Rasulullah SAW, para sahabat tabi'in, sampai kepada ulama khalaf, sampai kepada ulama-ulama bersambung sanad keilmuannya sampai kepada kita hari ini. Maka sebab itu perlukan kita memahami pada jalur keilmuan yang benar, supaya bukan sekadar teksnya sama, tetapi dalam memahami teksnya juga sama. Maka berguru itu bahagian daripada agama. Kerana kalau belajar tanpa guru, maka kita tahulah siapa guru. Quran bukan sekadar dibaca, tetapi diamalkan. Jangankan Al-Quran itu Masya Allah dibaca dengan hak dan mustahak huruf, dengan tajwid, dengan makharijul huruf yang baik, dengan Masya Allah dengan ilmu yang benar, termasuklah ilmu maqamat yang lain. Masya Allah akan memberikan ketenangan, akan memberikan kemurnian di sini.
Sebab itu satu-satunya bacaan yang tidak akan pernah menghadirkan nilai jemu itu cuma Quran. Wallahi, carilah bacaan-bacaan makalah-makalah yang lain pun, cuma Quran yang tidak akan memberikan jemu. Belum pernah ada orang datang kepada saya, Ustaz, bosan nak baca Fatihah dalam sembahyang, boleh tak kita nak tukar? Baca lain-lain, qasidah sikit ke, selawat yang banyak macam-macam hari, tukar sikit. Itu pun bagus lah, kan selawat juga. Ataupun kita ialah bacaan-bacaan yang lain yang ada maksud lain. Tak ada bacaan tentang suratul Fatihah. Tak ada orang kata Allahu Akbar ya habibal qalbi. Mungkin makmum dia ni lain sikit ni. Tak ada suratul Fatihah. Bahkan setiap tahun ada majlis tadarus tilawatul Quran, ramai orang tengok dan orang belajar bersama-sama. Di samping belajar tentang lagu Al-Quran, qiraat, belajar tentang tajwid, belajar tentang macam mana menyebut huruf dengan baik. Masya Allah. Orang Melayu di antara kelebihannya, Allah kurniakan fasih pada lidah itu, sehingga dikaji bangsa yang paling mendapatkan kefasihan dalam menyebut huruf hijaiyah itu selepas bangsa Arab. Itu bahasa dia, orang Melayu. Orang Melayu ni pelik kan kadang-kadang. Campak je lah apa, laku kita ni. Air kaki pun laku. Dululah, sekarang dah tak ada dah. Sekarang ni orang Melayu sibuk, dia ada satu ekspedisi tuan-tuan. Mungkin ini baru-baru nak naik ni, ekspedisi cari hantu. Orang Melayu tuan-tuan, manusia pun yang ni pun ramai lagi yang tak jumpa, hantu juga yang dia cari. Dia pun tak faham kadang-kadang ekspedisi cari hantu. Dia pergi ke perumahan-perumahan yang tak siap terbengkalai, cari hantu kat situ. Melayu kita ni tak tahulah ada berapa ekor dia jumpa tu. Saya pun tengok, baca-baca gitu, tengok. Tambah-tambah sekarang musim ni orang buat live. Nampak beribu orang tengok. Betapa manusia ni barangkali hidup ni dah terlampau bosan kot. Dah tak tahu nak buat apa, jadi kita cari hantu lah pula. Saya rasa kurang 2 hari sebelum kiamat pun takkan jumpa tu. Kalau jumpa, terpulang. Kalau jumpa nak buat apa? Saya pun confused kadang-kadang apa yang diinginkan manusia dalam hidup ni. Al-Quran tak ke mana tu barangkali. Tapi kita berhusnuzon, barangkali dia ingin melihat ciptaan Allah. Tapi padahal kita tahu jin itu dari kata jannah. Jannah itu benda yang wujud, tidak ada bentuk khusus. Itu disebut dengan jin. Jannah itu dari akar kata yang sama. Syurga itu wujud, adakah kelihatan? Belum. Nanti janin dari kata-kata yang sama. Wujud, kelihatan? Tidak, belum kelihatan. Jin itu makhluk Ustaz, ada saya dah nampak jin. Itu jelmaan ataupun dia menyerupai, dia tidak ada bentuk khusus. Itu dalam bab yang lain, jin pula. Maka Quran harus dibaca, dipelajari, supaya itu akan berkesudahan bermuara kepada hati yang benar. Dan hati yang benar itu, sebab itu kalau hati yang benar minta kepada Allah, mustahil akan ditolak oleh Allah. Wa za'amtum hubban nabiyyukum wa taraktum sunnatahu, mengaku mencintai Rasulullah tapi tidak mengamalkan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuba kita lihat daripada kita bangun tidur sampai kita tidur lagi berapa peratus daripada sunnah Rasulullah yang kita amalkan. Bermula pada kita bangun tidur, sunnah kita sapu muka ni, sapu muka, bersihkan untuk menghilangkan kesan tidur kita itu. Itu sunnahnya Rasulullah yang dilupakan sekarang. Tetapi yang kita ingat dulu sebelum bangun tidur, handphone dulu. Tengok, kadang-kadang 1 jam ke situ, Allah dah cerah. Bahkan cara kita tidur, daripada cara kita tidur ke tandas dan lain-lain makan, berapa peratus sunnahnya Rasulullah telah kita hilangkan daripada tabiat kebiasaan kita. Antara faktornya barangkali kita yang kurang ilmu di situ. Kalau kita satu langkah berusaha untuk mengamalkan sunnahnya Rasulullah, ada kebenihan hati. Di saat kita tahu cara kaifiat makannya Rasulullah, bukan sekadar memberikan bagus untuk fizikal kita, dah memberikan ketenangan kepada hati. Kerana ini adalah perlakuannya makhluk terbaiknya Allah.
Cara kita makan, cara pandang, cara kita mendengarkan perkataan orang, cara kita berbicara, itu Masya Allah, ajarkan kepada anak kita. Yang tandus sekarang bukannya bodohnya akal manusia, tetapi kerana dangkalnya akhlak. Anak-anak hari ini bukannya tak pandai, bahkan yang setahun, 2 tahun tu dah pandai. Ting. Saya tengok anak saudara saya, umur baru 2-3 tahun. Kan kalau dia tengok main game, dia tahu nak tekan. Dia tengok YouTube, tahu nak tekan skip tu. Kata macam mana dia? Ngeja tak pandai lagi, tapi skip keluar, skip. Tengok yang lain pula. Macam mana tu dia pandai? Mungkin secara IQ mereka terkedepan, tetapi EQ belum tentu. Apatah lagi SQ, spiritual jauh. Saya di Corporate, saya di Malaysia Airlines. Transformasi macam mana kita buat. Sekarang kita ke arah untuk membangun insaniah. Kita pergi kepada satu wajah betapa manusia itu, apapun kemajuan yang kita ingin capai, ternyata modalnya adalah manusia, insan. Kita membangun teknologi, kalau tanpa pembangunan manusia, hanya akan jadi tim kosong. Kalau kita ingin membangunkan anak kita, supaya nanti bila dia keluar jauh daripada kita, pergi ke universiti, pergi kerja keluar dan lain macam, apa yang kita, modal yang kita berikan. Kalau duit habis. Kalau pakaian lusuh. Apa yang kita tinggalkan mereka, yang mana kalau mereka pakai itu sampai mereka pulang kembali kepada kita, mereka akan lebih bagus dalam kehidupan. Tidak ada modal lain melainkan akhlak. Dan akhlak itu bersandingan dengan ilmu, yang mana sumbernya mesti iman kepada Allah. Kalau lakon, kalau sekadar jadi buat-buat 1 minit, 2 minit bertahan. Tetapi kalau keyakinan kepada Allah bersumber daripada situ, insya-Allah sampai meninggal. Maka Rasulullah itu diutuskan, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Rasulullah itu mengajarkan, aku diutuskan untuk mengajarkan manusia tentang bagaimana akhlak yang bagus pada sisi pandang Allah. Kita itu harus berusaha menjadi baik pada sisi pandang Allah. Kalaulah kita sibuk untuk berusaha jadi baik pada sisi pandang makhluk, bersiaplah untuk penat. Kerana kita tidak akan pernah mampu memberikan kepuasan kepada semua. Kalau Rasulullah pun tidak mampu memberikan kepuasan kepada semua manusia. Sebaik Rasulullah, ada yang Rasulullah itu sampai ingin dibunuh orang. Ada yang tidak menyukai Rasulullah, padahal diharamkan syurga itu dijejakkan kaki oleh mana-mana makhluk. Wa imam para nabi, para rasul yang lain, sebelum dijejakkan kakinya oleh Nabi Muhammad SAW. Itu pun ada orang yang memusuhi. Kita yang bukan Nabi, bukan Rasul, amalan masih berantakan, timbangan insya-Allah menegangkan. Kalau tidak mempersiapkan, memakai pakaian dengan akhlakul karimah, sesuai dengan akhlaknya Nabi, apa yang kita cari dalam hidup ini? Kadang-kadang manusia itu berakhlak yang bukannya akhlak Islam. Dan di antara kegemaran manusia hari ini adalah untuk mencungkil aib-aib orang, didedahkan kemurkaan, dan dihidangkan untuk santapan percakapan manusia. Di sini, jangankan manusia biasa, ulama dicaci sekali. Tok gua ini biasa. Jangan dipertanyakan kenapa wabak penyakit masih melata. Kita tanyakan apa yang sedang kita lakukan. Rumusnya mudah. Kita yang mengundang kemurkaan Allah. Wa za'amtum hubban nabiyyukum wa taraktum sunnatahu. Mengaku cinta Rasulullah tetapi tidak mengamalkan sunnahnya Rasulullah, maka hati akan jadi gelap, hati akan mati. Wa qultum inna syaitana lakum aduwwun wa wafaqtum. Kita mengaku syaitan itu musuh yang nyata, aduwwun nyata, musuh yang nyata. Tetapi setiap saat kita ikut jejak langkahnya syaitan. Setiap saat kita ikut jejak langkahnya syaitan, tanpa kita sedar ataupun kita sedar. Kerana tuan-tuan, hakikatnya kita tahu bainal haqq wal batil, bainal halal wal haram. Adakah orang yang tidak solat itu tidak tahu solat itu wajib? Mereka tahu. Adakah orang yang meninggalkan ataupun mencurangi amanah yang diberikan itu tidak tahu amanah itu sesuatu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah? Mereka tahu. Tetapi kenapa? Urusannya adalah iman. Kerana memperturut hawa nafsu, kandas dengan bisikan syaitan. Urusannya cuma itu.
Jahil tetapi tidak ingin ke masjid. Mereka tahu masjid itu adalah tempat untuk kita membersihkan hati. Kerana dalam banyak-banyak tempat, kalau kita tidak temukan ketenangan ketika kita berada di masjid, nak dicampakkan ke mana lagi kita, tuan? Kalau ke rumahnya Allah, tidak sudi untuk kita usung kaki kita menuju ke situ, ke mana lagi kita nak talakan gerakan kita, langkah kita? Ada orang yang sudah tidak dijemput oleh Allah ke sini, dan bersiaplah untuk menantikan apa yang bakal Allah hidangkan kepadanya. Tetapi kita masih dijemput oleh Allah. Satu rahmat besar. Saya pun nampak yang hitam tu entah ke mana dan tuan-tuan ni. Kita cepatkan lagi. Saya pun tak tahu nak cepatkan macam mana. Ceramah saya ni biasanya minimum 1 jam. Itu minimum. Kalau dah 30 minit saya pun tak erti nak ceramah 30 minit. Kita cuba ringkaskan, ya. Wa qultum inna syaitana lakum aduwwun wa wafaqtum. Kita mengatakan syaitan itu musuh. Syaitan itu musuh. Benci syaitan sampai pergi haji, kalau melontar jumrah tu sampai getar. Kan ada video berpusing-pusing. Syaitan lempar. Moga-moga Allah berikan kebaikan dengan asbab. Memang marah betul dia ke syaitan. Kalau nampaknya syaitan kat situ, dia dulu lagi. Tetapi kita tidak berusaha untuk menghindar daripada itu. Wa qultum innama tuhibbunal jannah. Kita mengatakan cinta akan syurga, nak ke syurganya Allah, walam ta'malu laha, tetapi tidak mengamalkan perbuatan yang boleh menyebabkan kita ke syurganya Allah. Kerana sesuatu yang bernilai, berharga harus dibayar dengan pengorbanan. Korban kan beberapa bulan yang lepas, beberapa minggu yang lepas. Kurban itu dari kata qarabah, dekat. Bahasa Arab qarabah kalau ditambah alif dan nun di belakang memberikan sifat superlatif. Qarabah dekat, korban yang paling dekat. Ibadah itu adalah ternyata falsafah prinsipnya adalah untuk membawa paling dekat dengan Allah. Kurban. Sebab itu kalau kita faham esensi daripada korban itu yang akan ambillah. Rasulullah punya ambil secengkam, segenggam, itu dia yang dia bawa balik makan yang lain semua. Tapi ada orang kalau secara fikih pun gagal. Saya tak ke situlah, kan panjang pula. Maka kalau kita mengatakan ingin ke syurganya Allah, maka perbuatannya di sini, solatnya bagaimana, sedekahnya bagaimana. Allah tidak pernah meminta lebih daripada waktu kita, melainkan hanya disusun oleh Allah. Allah tidak pernah memberatkan kita. Itu pun kita yang memberat-beratkan urusan keduniaan kita. Kerana itulah syarat hati kita itu dengan hambatan dunia. Maka ruang untuk agama dan akhirat itu kelihatan kecil dalam hati kita. Padahal setiap saat itu harus diisi dengan ibadah. Kalau disebut dengan ibadah, jangan difikirkan hanya solat. Padahal setiap saat berpotensi untuk berpahala. Ingat pada Allah. Zikir itu, kalau contohnya syukur wajib. Syukur itu wajib. Menyebutkan Alhamdulillah sunat. Itu jangan salah faham. Alhamdulillah, itu syukur. Belum tentu. Syukur wajib. Menyebut Alhamdulillah, sebut. Menyebut itu Alhamdulillah itu sunat. Itu zikir. Zakar yadhkuru zikran. Zikir itu ingat pada Allah. Kalau ingatkan hati ingat. Sebab itu kita latih hati ini secara ingat pada Allah. Sebab itu ada orang duduk dalam keramaian, duduk di pasar malam ke apa, pergi ke tempat ramai, tapi hati itu ingat kepada Allah. Ada latih. Kena latih. Di saat yang ketika sempit itu nak ingat kepada Allah, latih ketika lapang. Kan ketika naik motor, tuan-tuan memandu, daripada duduk dengar dalam renunganku, seorang tu baiknya fikir. Bukan saya kata tak boleh dengar-dengarlah, tapi jangan itu je yang didengarnya. Banyakkan yang fikir supaya hati. Tak mustahil ketika orang dalam koma sekalipun mulutnya akan terzahir zikir kepada Allah, kerana itu yang dibiasakan. Maka kalau kita mengatakan ini ke syurganya Allah, maka amalan kita harus amalan yang bawa kita ke syurganya Allah. Wa qultum innama takhafuna an-nara. Kita mengatakan takut nerakanya Allah, walam tahrabu minha, tetapi kita tidak meninggalkan perbuatan yang boleh kita mencegah daripadanya. Bahkan setiap saat kita melakukan amalan yang boleh menyebabkan kita terjungkal ke syurganya Allah. Lidah kita apa yang digunakan, mata yang diberikan Allah apa yang kita pandang, telinga yang diberikan Allah apa yang kita dengar,
Mulut yang diberikan Allah, apa yang kita ucapkan? Cacian, makian kepada orang. Itu nanti tanggungjawab di hadapan. Itu hanya memayahkan hisab kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu pilah dan pilih perkataan, pilah dan pilih perilaku kita, supaya akan memberikan kemudahan saat kita dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Maka kalau kita mengatakan bahawa kita ingin ke syurganya Allah tetapi tidak mengamalkan perkara yang boleh menyebabkan, amal yang boleh menyebabkan kita ke syurganya Allah, dan waktu yang bersamaan kita mengatakan takut akan nerakanya Allah tetapi amal yang menyebabkan kita akan ke nerakanya Allah kita lakukan, hati mati. Wa qultum innal mauta haqqun, kita mengatakan maut itu sebagai kepastian, sesuatu yang hak. Walam tasta'idu laha, tetapi kita tidak mempersiapkan diri ke arah itu. Tiada persiapan untuk kematian. Sedangkan setiap daripada kita ini menunggu jadual mati masing-masing. Setiap orang menunggu tarikh tanggalnya kita berpulang ke rahmatullah. Maka tidak ada jaminan satu saat mendatang itu adalah masih lagi menjadi milik kita. Boleh jadi saat yang kita sedut itu adalah saat yang terakhir dalam kehidupan kita. Bahkan tidak mustahil subuh yang tadi adalah subuh yang terakhir dalam kehidupan kita. Dan kita mengatakan mati haqqun walam tasta'idu laha, tetapi yang kita katakan pasti itu tidak bergerak kepada kepastian itu. Washtawaltum bi'uyubin nas, masyaallah, kita sibuk mengatakan aib-aib orang lain. Ini masyarakat kita kan, sibuk menjajak aib orang lain. Bahkan tidak sedikit kita gemar melihat orang lain sedih, kita melihat orang lain dihina, kita suka. Washtawaltum bi'uyubin nas, kita menyibukkan diri kita menjajak aib-aib orang lain. Wa taraktum uyubakum, sehingga lupa untuk menjaga aib diri sendiri. Mati hati. Kegemaran orang hari ini duduk di kedai kopi tu, apa dia? Kalau tak bercerita bab orang, paling kurang 1 minit balik. Tapi kalau ada bab orang yang nak diceritakan, insya-Allah subuh cerita. Oh, tambah tu kerana ada yang tukang tambah lagi sedar. Kalau cerita yang sedap-sedap, cerita yang bagus-bagus ni 5 minit ada punggung. Cerita apa tak best, tukar channel. Kalau dah tukar channel sampai subuh, dia tak balik-balik pun ada. Bukan kat sini ni, Zimbabwe. Washtaghaltum bi'uyubin nas wa taraktum uyubakum, kita mengatakan kita sibuk menjajah aib orang lain sehingga lupa untuk menjaga aib diri sendiri. Hati mati. Maka kalau persoalan itu kenapalah ada doa kita belum dijawab oleh Allah, di antara inilah titian. Akaltum ni'amallah, makan dengan nikmatnya Allah, makan dengan rezekinya Allah. Walam tu'addu syukraha, tetapi tidak tahu bersyukur kepada Allah. Sedangkan syukur itu pintu untuk ditambah nikmat yang lain. Inginkan nikmat yang lain, Allah faham, tapi syukur, Allah cuma minta syukur. Wa idh ta'addana rabbukum la in syakartum la azidannakum, kamu syukur aku tambah, kata Allah. Tapi tidak berhenti di situ, amaran daripada Allah. Wala in kafartum, kalau kamu kufur, kata Allah, inna azabi lasyadid, azab aku amat pedih. Allah berikan nikmat yang tidak putus, setiap saat itu nikmatnya Allah. Kita sedar ataupun tidak, setiap saat kita menakun nikmatnya Allah. Berkedipnya mata, nikmatnya Allah, mampu berbicara, nikmatnya Allah. Dan sesuatu yang kita miliki, secara yang kita tak nampak badan kita ini, apa pun kita hidup ini kerana nikmatnya Allah. So itu nikmatnya Allah, rezekinya Allah ni jangan dipandang yang besar-besar. Padahal yang kecil itu lebih bernilai. Kita akan mengatakan Allah baik kalau keluar daripada masjid surau ini tersepak 1 jongkok emas. Oh, Masya Allah, baiknya Allah. Manakala yang solat subuh berjemaah tadi ni, Allah bayar cash, dapat emas 1 jongkok. Tapi jarang kita menilai kebaikan Allah. Duduk mampu duduk dengan baik, itu rahmat. Saya pernah ceramah ada satu tempat, seorang pakcik tu nyenggik. Daripada awal saya Assalamualaikum sampai hujung Assalamualaikum begini saya. Pakcik tak lenguh. Kata ni yang paling okey dia, Ustaz. Okey. Itu belum yang bercakap, guna mesin. Dengar. Allah payahnya hidup ni. Tapi kita diberikan nikmat dari Allah. Baca indera yang masih berfungsi dengan baik, yang harus kita manfaatkan sebagai jambatan untuk bersyukur kepada Allah. Akaltum ni'amallah wa lam tu'addu syukraha.
makan dengan rezeki dan nikmatnya Allah tetapi tidak tahu bersyukur. Dikurniakan anak, disisihkan. Diberikan harta sehingga lupa untuk sedekah, infak, bantu yang fakir, bantu yang miskin. Dikurniakan kepandaian, malah sombong dengan ilmu. Yang terakhir, wadathantum mautakum. Setiap saat kita melihat ada jenazah yang diusung ke perbaringan, ada orang mati yang lalu depan kita dan kita melihat. Wadafantum mautakum walam ta'tabiru bihim. Apa yang menyebabkan kita menyangka yang kita akan bebas pada berkeadaan itu? Satu saat kita yang akan diusung. Hari ini kita dilihat ada orang mati, satu saat kita yang akan dimatikan oleh Allah. Hari ini pada kondisi orang lain yang diusung ke liang lahat, satu saat kita yang akan diusung ke liang lahat. Kalau kita mengatakan kita hanya melihat orang yang mati sehingga lupa satu saat kita yang akan berkeadaan mati itu, hati akan menyebabkan mati. Fakaifa yustajabu lakum. Bagaimana Allah ingin mengabulkan doa kita sedangkan hati kita itu telah lama mati dalam keadaan jasad kita masih hidup. Mudah-mudahan sedikit yang disampaikan itu memberikan motivasi beragama kepada kita untuk meyakini bahawa Allah sebagai Tuhan kita. Allah khaliqul insan wa khaliqul alam. Allah zat yang kita bertuhankan. Maka pelajari ilmu yang membawa kita makin bagus amal ibadah kita, perbanyakkan zikir dan perbanyakkan salawat kita, perbaguskan kualiti ibadah salat kita, jaga hubungan kita sama makhluk, jaga hubungan akhlak kita dengan Allah, akhlak dengan Rasulullah, akhlak sesama manusia, bahkan akhlak yang bukan manusia harus kita jaga akhlak, kerana akhlak itu adalah pakaian keislaman kita, akhlak itu sebagai nilai keilmuan kita. Maka kalau kita benar mengaku Islam kepada Allah, kita harus hidup sesuai dengan apa yang Allah kehendaki. Semoga ada manfaatnya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.